Saluton, kai bonvenon al nova eldono de Legado el mia vercaro. Mi estas Jochen, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Ĉu mi rajtas peti vin danci? Amrakonto en 3 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la duan parton. Amarila interesiĝas pri knabo. Ĉu vi konas Adamon forĝiston? Amarila demandas al sia amikino Gladiola la venontan matenon antaŭ ol la leciono komenciĝas. Ĉu vi finfine eksentas guston por knaboj? Ŝi demandas reen kun rido, antaŭ ol raporti en negoca maniero. Adamo forĝisto estas en la 12. klaso, kvankam li estas sama aĝa kiel ni. Li estas konstante bona ĝis tre bona en ĉiuj lernejaj fakoj, tre muzika, ludas plurajn muzikinstrumentojn kaj verŝajne ankaŭ bone dancas. Mi povas konfirmi ĉi tiun lastan proprasperte, sed kiel vi scias ĉion ĉi, Gladiola? Mia patrino diras al mi dum almenaŭ 1 jaro, ke ĉi tiu Adamo forĝisto estos bona koramiko. Do kial do vi ne kaptis lin? Iel li timigis min. Li estas tiel bona studento, kiu povis fari ĉion tuj. Kvankam alie ĉio mirinde kongruos, mi volas diri la kemio kaj ĉio. Vi volas diri, ke vi akiris vian sperton kun li, kaj diris nenion al mi? Ni iam kissis kaj brakumis ĉe festo, sed tiam mi malvarmiĝis kaj diris al li, ke nenio povas okazi kun ni. Kaj ĉe la sekva festo ĉiu el ni dancis kun iu alia. Kaj ni kissis kaj brakumis iun alian, almenaŭ Adamo faris tion, laŭ mia vidpunkto. Kaj kiel estas la kisado kaj brakumado? Tio estas bonege, mi povas nur rekomendi ĝin. Sed kiam la knabo estas trudata al vi de via patrino, restas malbona gusto en via buŝo. Tio ne povas okazi al mi. Mia patrino verŝajne ne permesos al mi havi koramikon eĉ post 10 jaroj, se ŝi povos decidi tion. Sed ŝi ne povas fari tion. Ha! Tio sonas tre aŭdaca. Do la timema Amarila nun volas havi siajn unuajn spertojn kun knaboj? Singularo, Gladiola, nur concerta knabo. Estos stulte ne capti la okazon, ĉu ne? Mi imagas, ke vi kaj li bone kongruos, kaj mi nur iomete ĵaluzas. Ĝis nun ne ekzistas kialo estis ĵaluza, ĉar nenio ankoraŭ okazis. Nenio okazas ankaŭ en la posta tempo, kvankam Adamo kaj Amarila nun dancas kune 2 foje semajne, kaj Adamo ĉiam akompanas sian kunulinon sur la revena vojo. Sed Amarila permesas al Adamo flirti kun ŝi pli kaj pli. Estis ankaŭ la neevitebla fizika kontakto, kiu venis kun salona dancado. Antaŭ ol ŝi sciis tion, la 8 semajnoj de la kurso finiĝis,
la dancbalo estis venanta, kaj Amarila jam aliĝis al la sekvonta kurso kaj certigis la partoprenon de Adamo. Kompreneble nenio okazis ĉe la balo, aŭ ĉar Amarila estis sub kontrolo la tutan tempon, aŭ almenaŭ ŝi sentis tiel. Sed de nun Amarila jam estis unu el la pli altnivelaj dancistoj, kaj ankaŭ rajtis ĉeesti la regulan liberan dancvesperon de la danclernejo dum semajnfinoj, kiam Adamo akompanis ŝin kaj poste venigis ŝin hejmen, kaj rekte al la enirpordo. Tamen ankoraŭ sen kiso. Ĉu vi ankoraŭ dancas kun via Adamo? Demandis Gladiola post la aŭtuna paŭzo. Ĉi tio nun nomiĝas bronza kurso, klarigis Amarila kapjesante. Miaj gepatroj volas, ke mi faru bonan impreson ĉe la geedziĝo de mia kuzino la venontan majon. Do mi rajtas sekvi unu kurson post alia ĝis tiam, kaj mi vere ĝuas ĝin kun Adamo. Nur la dansadon? Ne multe alia okazis ĝis nun, Amarila konfesis. Mi estis tre konservativa knabino, do aferoj bezonas tempon. Kaj Adamo estas la perfekta sinjoro. Li traktas min kiel princinon, kaj ankaŭ nomas min tia. Gladiola fajfis apreze. Rigardu, do vi estas lia princino. Ĉu li jam proponis kondukti vin al sia kastelo? Gladiola demandis ŝerce. Estas ankoraŭ sufiĉe da tempo por tiu, post kiam ni diplomiĝos. Ĉu vi ne pensas? Sed la vilao, kie li loĝas kun siaj geavoj, fakte aspektas iom kiel kastelo. Mi volas diri, estas kvar kaj orielfenestroj, kaj ĉar Adamo havas la suprajn ĉambrojn por si, certe estas sufiĉe da loko. Gladiola neglektis demandi, por kiu estas sufiĉe da loko. Ŝajne ŝia amikino ankoraŭ ne estis preta, do ŝi provizore ne plu aludis la temon. Tiel pasis la tempo. Amarila kaj Adamo iĝis pli konataj unu kun la alia, sed ne pli. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Daŭrigu sekvas, eble venontan sabaton. Dankon pro via pacienco, kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu miajn venontajn filmetojn. Ĝis!